Tikulandireni nonse amene mukuonera kanema wa CTV lero lokhala Lachitatu la pa 13 March chaka cha 2024, programu ya zampira imene timakhala kuwunikira nkhani zikuluzikulu zano kumudzi ngakhalenso maiko akunja. Ine ndi jezi number 5, chitsa chotchinga kumbuyo, dzina la pasongo ndi Fabo Sector. Kupempha kuti tiyeni tikhale limodzi studio muno. Sindikhala ndekha, ndimakhalanso ndi akatswiri amene timawunikira nkhani za masewero osiyanasiyana kuno kumudzi ngakhalenso maiko akunja. Tikukamba za sa wa zampira Samwayi komanso coach Sifa Dawa Bams. Nkhani zimene tikhale kuwunikira ndi akatswiri pano monga Flames yomwe yatola Kenya mu top 4 bonanza ya maiko okwana 4 amene masewero amene akhalepo kuno kumudzi kuyambira pa 18 March chaka cha 2024, tonanso kupanda 20 kumenekunso matimu atolananso kupangisa kuti Malawi kutolanso Kenya ku under 20. Tipitanso kuona kuti nanga banki ya NBS yomwe yakweza ndalama za charity shoot kuchoka pa 20 million kwacha kufika pa 40 million kwacha. Tiyang'ananso akuyana kuti beach soccer pamene timu ikhale kunyamuka kupitanso kuja ku South Africa mu African Cup of the Nations beach soccer, masewero apagombe. Tikhalanso kunikiranso kubwera kuno kumudzi kuona kuti ku Champions kumenekunso Mighty Wanderers yalowera kumeneku imene ikuchita zokonzekera kuyamba season ya 2024. Tionanso Sadifa kulesa kuti mwambo umene ukhalepo wopereka mphoto ku matimu amene apambana mu FAM Cup imene inalipo kumathera sabata yapitayo. Tikhale kunanso kunja kwa dziko lino Champions League. Then kupemphera kuti atiyeni tikhale limodzi pamene mukuonera kanema ameneyo, kanema wa CTV, apa program ineyi, program ya zampira. Ndilandira akatswiri pano. Samwachira musika bwanji lino? Aimwe, ndasula bwino. Inu mwasula bwanji? Ndasula bwino. Muli bwanji m'midzimu? Nakasimaja kokhala umakhala kwambiri. Ya, mudzimu tasiyamo bwino. Mwasiyako bwino? Tasiyamo bwino ndithu. Chabwino. Ya, tabwera cholinga chake chomwecho, tikambe basi za masewero a mpira, kwauza Malawi amene amakonda nkhani za masewero kuti mpira ukuyenda bwanji. Timakamba pano mobwereza bwino. Mobwereza bwereza. Tikakuponda phansi. Angosuntha akakhale pe. Sudakhale pabwino. Sanakhale pabwino. Pampirapo pamene ife timakhala. Ya. Chabwino, amene ndisa wa zampira Samwanyirandenso coach Sifa Dawa Bams amene wakutumikiranso timu ija kukhala mphunzitsi ya Ngolendo FC. Coach, pasabwanji? Saulani bosi wangu. Ndaswera. Ziwa. Ndikulandireni pano pa CTV mpulogalamu ya zampira. Ziwa kwambiri bwana. Tiyambe ndi nkhani yathu yakuti the Flames yatola timu ya Kenya mu tournament imene ya matimu okwana anayi omwe isungulidwe kuyambira pa 18 March chaka cha 2024 pa Bingu National Stadium. So sawazampira samwe kama kuti masewero amene akhalepo pa 18 March, masewero amene kama kuti matimu anayi amene akumudzi kuno tikhale tayitane kuti akukambe za Zambia, Kenya. So Malawi under the senior Flames yatola Kenya, sala kuti akatswiri naso amene amasewera matimu kunjaku adzakale atendwa kale. Taona Gabadinho Mhango nayenso the pop kuti abwere adzathandizire nawo ku masewero amenewa. Nde tatola Kenya, mwina chiyembekezo zotani sawazampira Samwanjera? Tiyamikire poyamba kuti ndi friendly yabwino imene tikhale nayo, kutengera kuti matimu amene abwera kwathu kuno ndi matimu amene ndi ofanana nawo mphamvu. Matimu ofanana mphamvu. Yes, ndi matimu ofanana mphamvu. Mwina imene tokhala ya mphamvu koposa onsewo ndikuti mwina ndi timu ya Zambia imene timayiona kuti idatsogolapo pa nkhani ya mpirayi. Ya mpira. Koma kukamba za Kenya, ifeyo ndife anthu amene tiloti mpira wathu ndiofanana. So kutola Kenya si chiopsezo kwenikweni. Ngati ifeyo Amalawi ndikuti tili ndi danga loti ngati tingapange bwino titokafika mwina ngakhale ma finals. Kwa kuiona Kenya, ma play yake sisiyana kwenikweni ndi imene ifeyo Amalawi timasewera mpira wathu, komanso mpira wawo sudatukuke wakha AFCON kupita kwake mwinanso ndimenenso timapitiranso ngati ife moduladula pa zaka zingapo ifenso tapita kambiri kuposa iwowo. Kuposa iwowo. Ndikuti zikuonesa kuti ifeyo tatola game yabwino kwambiri. Phatikizapo tukamba kuti it's a friendly game imene yayikidwanso pa international FIFA calendar. So ndizabwino kukhala kuti tagwiritsa ntchito mpata amene kuichinya timu imene ya Kenya, kupeza ngati kuti ngakhale pa kalendala pathu ndi pazioneka kuti tayamba kusuntha pa ranking pachawe, poti ayipanga recognize kwa kuti ndi friendly imene yayikidwa ndi FIFA. So kwa ine chinthu chabwino kwambiri kuti tayitola timu imeneyi ya Kenya, komano ndiyophweka kungoyang'ana Kenya Yophweka kwambiri. Kutengera ndi imene tapangira perform wasapo kuchako kubwera ma qualifiers ajawo, timu yathu imaoneka kuti mabedi anayidziwa kuti uyu atomenya nduyu, ndikuti kwa Kenya kwa ine si timu imene titokamba kuti ikatipatsa thula kwambiri. Komano tiyamikire kuti waitananso ma professionals kuti Yes, mafuna kuti kodi. Ukuona kuti there is need to kuwapanga invite ma foreign based players? Ndizofunika In this kwambiri. tournament. Ndizofunika kwambiri. Muja timakambira muja kuti national team tusikhala mu camp pakana 2 weeks kapena 3 weeks. Timakambira izizi, timazoti anawa asewera koma akubwera ma players ena amene atha kubwera kuzakhala malo mujamo. Ndi look mmene abwera ina Gabadini, akhala kangati ndi anzawo? Peza kuti mwina ndi 3 days kapena mwina 4 days, akamenya ma game. Mmene mwe ndimene mapangira national team. Ndi kwa ine ndiona ngati kuti kuitana ma foreign based players nchinthu chabwino, chifukwa aonana ndi anzawo kuti kodi mmene tikubwera kuma qualifiers zeniyeni zakhala motani, zakhala kuti tadalira kapenanso zimpasa ithuthu mphunzitsi wathu kuti tadalire akunjawa kapena tikuwasiyabe tisipitiriza mmene timapangira zakosapo. Utiona kuti ndi ma players amene akhala nthawi osabwera, mabedi kutekeni ntchito Gaba sanatengepo nkumbwereza, so it's first time kuti amuone kuti kodi Gabayi ndi Chawa atakhala kuti ali limodzi mu timu ikhala yosinthika motani, kuyang'ananso Mozambika ina CJ kuti akakhalamo zikhala motani. Kwa ine tichiyamikire kuti timu imene tatola ndiyophweka. Yophweka kwambiri. Tiyamba ndi pampunga. Chabwino. Kubweranso tisabwere kwa CECAFA coach Dawa Bamus, Zambia ndi anyamata a Zimbabwe amene azachitike 2 o'clock. Ndi game yathukuta osewa, ndi kuti alendo koma kukumana kwa eni ake, ndi kuti ikuonetsa kuti takamba kale kuti Zambia pama teams amene alipowa ili apa kulekeza ndi Malawi, Zimbabwe. Apa matimu onse anayi amene amene ali uko. Kuipasa mpata kwambiri Zambia tikuipasa mpata ngati yabwera timu yawo imene imabwerera, ngati chifukwa amakonda nthawi zambiri mwina kugwiritsa ntchito under 23 kapena chani kuti cholinga apange build up timu ina. Koma ngati angakhale kuti atenga timu imene Zambia timayidziwa nayo, imenenso mwina inakapanga nawo kuja ku mpikisano waukulu, kupeza ngati kuti zithokhala zokomera Zambia mpikisano uwu. Komabe Zimbabwe sitimu yoopsa kwenikweni, Zambia ili ndi apankhani, ndoti matimu awiri awawa ndapasa mpata. Malawi ili ndi mpata, komanso mbali inayo Zambia ndikuona kuti ili ndi mpata kuti ikupanga bwino. Chabwino. Yes, coach Sifada Bams, the Flames, Senior Flames get again. Ya, ndi ma game abwino, chifukwa ti nangasimira abale wangayo kuti chimwene wangayo kuti ali pa FIFA calendar, ma date yeniyeni oyenereka, and atenga advantage imene kuti apange Four Nations Tournament, just because kuti akapange friendly game ndi Kenya, kupita ku Kenya, asachoke pamene kumene akapangenso friendly game so Zambia. ndi ku Zambia. Also Zimbabwe. Zimbabwe sizingatheke malinga masiku amakhala ochepa, amakhala masiku kandi 4 okha kandi 5, ndikuti akone ndege apite ku zosatheka. Ndi ineyo ndayamikire amene atagwirizana mayiko apa, atagwirizana kuti tiye tingopangira pamodzi kuti matimu osewawa akumane, chifukwa matimu atete akumana. Akumana. Akumana chifukwa chani? Chifukwa chokuti wina amene abwe uku azakumana wina pa third place, wina azakumana ndi wina zake so pa ucheni so that akumana kangapo kapo kamene koko ukapanga ukawina, ndikuti so even so pa FIFA calendar so uzisunta, chifukwa kuti izi apapa ni ma date eneni, chifukwa ma date eneni a FIFA. There is impact kumasewera amene. Yes, a FIFA iyo ndi break iyi break iyi ndiyoti mpaka natingoti the whole world matimu ali pa akhala pa break imeneyi, pamene nthawi ijayi tipati akapanga break a FIFA kuti iyi ndi international break. Calendar break yoti anthu timapezeka kuti tilibe ndalama, Tilibe ndalama. sitipanga friendly game, ndekuti olo tikokere kupangolika ma competition enieniyo ndachamwina timaluza, timapanga draw, ndezimene zimapezeka kuti simungakwere, koma anzathu aja amatha kukwera ndithu chifukwa cha ma friendly game. Mumaona olo pa FIFA ranking paja mumapezeka kuti timu ikusogola tilo sinatenge World Cup. Chifukwa chani? Pama game pa FIFA calendar paja, pama international FIFA calendar paja amagwisa ntchito mwina kukhala magame mwina 4 5, pamasiku ochepa follower amatha kukhala ndi ma friendly game olo atatu, ndezi zimathandiza kumasuntha. Nde zimene zikamasuntha, ubwino wake anthu amaziziwa kuti tikamasuntha ndikuti tikupanga exposure dziko lathu lino, anthu ali tizilika pamapo a world, pa dziko lapansi pano anthu azitiona. Ndi zimene zimathandizira kuti even marketing ya ma player kuti apangidwe purchase, apite ku international uche kwa zathu ku professional, zimakhala zosatani, zosavuta. Andikupita pa ground po zandisangalatsa kwambiri, chifukwa apapa palibe amene abwere ndi timu yamphwepa. Alese akukonzekera Alese kuti pa season ikayamba akukonzekera magemu ali kale on, magemu a qualifiers ali kale on, ndiye palibe amene angabweresenso mphwepa olo mmene anenera achimene kuti abweresa kapena under 20 ayi. Ma under 20 paja ali tournament yawonso, matimu omwewa abweresanso Atulanaso. under 20 so nakonso atulana, so kuti aliyense akubweresa timu yake imene amayidalira, imene ingasewere, ingamenye pa ma qualifying amene akubwera. Ndekuti apapa palibe kuphweka kwambiri, chifukwa kuti ndi nthawi aliyense abweresa mauchini mukana squad ya Zambia ikutha kuonesa kuti atenga ma professional awo onse, ma player amene anapita nawo ku AFCON kuja onse, amene ali ku England, kucha ena amene ali ku Belgium, Abwera. ena ku Czech Republic, onse anali onse abwera ndithu, abwera ndithu. Akuoneka kuti Ndiye ifeyonso bwino kwambiri. Ifeyonso sikanangopanga, tikanapanga zinakhala kuti tikuyenderanso zambulira zomwe zija sizinakhala zothandiza, koma chimene anena kuti. Pakubwera chinagaba. Kuyo ulimendera zambwira kwambiri. Chifukwa chakuti kungopanga kungokhulupirira ana okha pena pake sizimakhala zabwino. This is a senior team. Ma ana aja ndi ma under awo, ma under 23, ma under 20, ma under 16. Ndiye senior team siyoti kuti wamkulu timkulise, chifukwa kuno ife timapanga zomankulisa player. Player kungonyika pang'ono, uva kamwana kacha kabwereka zamenya pamenepo. Tayiwala kuti izi za senior team zimafuka so experience. Umatha kuziwa kuti apapapa mwana akoza kumamenya muna papane akuyenera kuti apasire, akoza kumaseresa mpira wapanga chibobo. Pamene wakulu amaziwa kuti nthawi ino ndipange njoba, nthawi ino ndipasire zanga jowaina. Nde inali yofunikira ineyo, kwa ineyo mabedi zinali zofunikira kwambiri kuti akananena kuti aitane ma professional onse nkuwapanga assess nthawi iyi, osangoti kuti wakuti sindikufuna, kuti sindikufuna, koma kutenga onse aja ati apanga assess pa nthawi iyi, chifukwa ndi advantage yabwino kusaya omwe tikanakhala ndi friendly game imodzi, koma apa tikhala ndi timagemu tiwiri titatu toti tikanatha kuwayesa kuti munthu chatikamasiya tizisiya in merit, osati kungoti awu cha professional, ayi professional azichita kupanga demand anthu kuti ah, koma wakuti mukusiya chifukwa chani, wakuti mukusiya chani. Ndi anthu akalankhula pamene mukutenga player asisabwino, koma amanena kutenga na Charles Petro aja ananena kwabwera kwayitana acha Chelsea aja kwayitana ndi kumamenyesa malo awo, osati zimene amapanga maninika zija kumamenyesa ngati Charles Petro ja defending midfielder, holding midfielder, ayi, yeta kumamenyesa kumbuyo kwake kumene akamenya Bullets, kumenenso akamenya kuchoka ku reserve kuchetama kumene anakhoza kusuta kupita ku Bullets aikulu. Ku Bullets sokonso nkumuonanso aja Sheriff ku Europe anamuona akumenya ngati kumbuyo center back. Ndikumamikaso malate amenewo, chifukwa ngati azungu akumamuona kuti uyu pa center back pa ali bwino kupitirianiso yeja ku Europe, sanabwereko chifukwa kuti atinatha ku Sheriff panopo anatenga kuya ku Ukraine, kusoza kuti at least is it not UK as such ka chani kumene kuchako, koma apaso ali Europe komweko, koma ifeyo kunoko tikumuona ngati munthu osafunikira. Chabwino, masewero amenewa ndi amene akhalepo akukamba za the senior teams, anyamata aja the Flames amene akhala kumana ndi timu ya Kenya, komanso Zambia ndi anyamata a Zimbabwe. Masewero amene azachitike pakati pa Zambia komanso Zimbabwe alipo 12 o'clock, pamene Malawi ndi Kenya alipo 5 o'clock. Ndikuti masewero amenewa kuti kuzakhala usiku sawa Zambia samwanje. Pacha papingo pacha pali nyali. Pali nyali. Nyali sowala kwambiri. Sakadabwe atikapita papingo udakuti kuchitika bwanji? Ndi zimene tikufuna. Tikufuna zimene. Mpira uzipita chitsogolo, anthu agwire ntchito. Tikuonere mpira. Tikaonere mpira. Chabwino. Ndi zimenezo zili madzulo, mwina usadafunse kaye kuganiza ngati ku under 20. Yes, under 20. Yeah, unanena kale yatulana matimu. Yatulana matimu mmene kutatulana ku senior team. Tisayembekeze chachikulu kwenikweni ku under 20 ku, because ndi timu imene tidalibe, tinalibe. Tinalibe timu. Ya, nde tikupanga kumene assemble team imene mwina chiyembekezo chathu choti after 2 years tikhale kuti tikuona chitsogolo kuti under 20 athu tikupanga progress. Osabati tinalibe kapena tinali nako pano mwina chifukwa tipalibe kukhazikika pa under 20. Tinalibe. Tinalibe. Because timati Maplayer analipo koma ife tinalibe. Timati tikafuna tili pa under 20 timakhala kuti kuzuzuko tasonkhanani kumeneko, kulilongo yasonkhanani, Ndi ku Blantyre. kunalibe. Ndi kunalibe team. Ndi right now ndi tikhala kuti tindi Cholingaso choti angopanga source fund kuti aziti tinapanga assemble cha under 20, koma cholinga ti ndalama ingotani? Ingobwera. Kwa ine apa tisayembekezere zambiri kayi, tidikire kuti Bobo ndi azibale ake kuti agwiragwira motani. Mwina in 2 years time tiyambe kuloza kuti tsogolo la under 20 kuti tiyambe kukolola kumapanga timu yopita ku senior. I think tidikire 2 years, koma apapa it's part of training kwa mabe kwa Bobo Mpinganjira. Yes, aphunzitsi amene kuti apase zaka zingati tikukamba kuti development imene mwina atero zili mwina aitume ayigwire timu kwa zaka zingapo kuti tione tsogolo, komano zimativuta kwambiri, mwina akungopasidwa contract chaka chimodzi, zaka 2, ndi zokwanira? Ku youth team kulibe chifukwa choti mwapase zaka 2 kapena zaka 3, kwa the main aim ya ku youth kujako ndi develop. Koma kuno timapasana macontract. Ya, nde Chimalawi icho chimenecho, Chimalawi icho chimene chimachitika zimenezo chifukwa cha kufuna kuti awadyako inanso abwera azadyako, chifukwa timakhala ngati pasana macontract. Koma ku youth teams kumayenera kuti mwapase anthu ntchito yoti adzionetsa kuti akupanga build team yakutsogolo kuno. Kumayenera kupereka contract ya 2 years, 3 years ndi ku senior team, fa kumene timafuna mali zathu tsopano kuti zimene zikuphikidwa uku ukuku azigwiritse ntchito zikaonekera. Ndi awawa a youthwa olo mutapasa limit yoyambira muno mapasa 5 years, ndi target yabwino kuti 5 years mukhale mukusula timu, mukuzabweranso contract na 5 years mapanga renew, tokhala zabwino. Koma mwapasa 2 years kana 3 years si chinthu chabwino, poti ku youth team cholinga chathu kokulu timangofuna kuti. Tione kuti kodi ana amene akuphikidwa kuku akupyadi, nanga ku senior team akapanga motani? Ndi cholinga chake. Atakupasa mpata kuti mwina ufuna upereke contract ku youth team pa ya technical panel yenso maso pa process, mwina period imene akhoza kukhala iwe ngati utakhala kuti akupasa mpata Ndithu kwapatsa ya 5 years. 5 years. 5 years. Chabwino. After pamene mundiona performance kuti akusuladi, kuti apanga renew, ndi kuti mpata wa ine ndikwapatsa 5 years. Chabwino. Yes. Omvera, kuti mukuonera CTV program, ndi program ya zampira imene lero kala lachitatu pa 13 March chaka cha 2024, ndipo kuti ndine jezi number 5 chitsa chochika kumbuyo, dzina ndilapanso kuti Trouble Sector. Sindidekha muno, ndilinso ndi azizangu kwamba za asawa zampira samwe komanso Sifa Dawa Bams, mphunzitsi amene walimbikiraso timu ija ya Ngolonde FC. Tangotsiza kumene akuyang'anira masewera amene akhalepo top 4 tournament imene ilipo ndi matimu okwana anayi pamba za Malawi, Kenya, Zambia komanso Zimbabwe, under 20 kapenso the main team, senior team. So kuchokapo tipite nkhani yotsatira, ikapo kuti banki ija ya NBS yakweza ndalama zija za Charity Shield, ndalama zokwana 40 million kwacha kuchoka pa 20 million kwacha zimene mbuyomu zinalipo. Izi malingana ndi akuluakulu a banki ya NBS. Ndipo masewera amene adzakhale pakati pa anyamata aja a Nyasa Big komanso timu ija ya Silver Strikers, awonjeza ndalama contract ya zaka mwina 3 kuchoka pa 20 million kufika pa 40 million kwacha, NBS Charity Shield. Sifa Dawa Bams. It's a good motivation. A good motivation. Apa pange congratulations awa auchi na NBS. Mabanki awawa, anthu awawa amene akumabwera kumpira awawa. Mabizinesi pano pakuvuta, koma iwo ja ali willing ibe kupanga sponsor mpira. Anthu awa ndiwo ina ndithu tapange support kwasegula ma account, tikapanga ma transaction kusiyana ngati anthu awa tikuti tapange motivate imene akuti pange motivate kupita amene akutisiyiramo, chifukwa sungayamikire, sungafune kuti munthu abwere kuti kapena kumati kuti nthawi imene yavutamo ndeti apa atiwonjeza ndalama iyi, kusuntha kupita pa ndalama iyi, kukweza kuyika pa ndalama iyi, komanso kumati kuti a ndalama imene mwina ndiyochepa, mwina akanayika koma pakuti sungatero, chifukwa chokuti munthu amene sanabwere kusapanga sponsor na amene wabwera, bola kumuyambira munthu amene watani wabwera. Komanso iyiso siyo ti yokhazikika ngati the whole season iya, koma just kuti zinthu za siku limodzi ndikuzipanga sponsor ndi ndalama yonseyi iyiyi, si zinthu zophwekayo. Ndiye ineyo ndikumatha kuona kuti apapaso kubwera mu nthawi imene so devaluation, ndalama yathu inaponika devaluation inasika almost 44%, and pakati pajaso panali ka 23 ka 13 ka percent, kusonyeza kuti almost mwina 70 kapa 60% kumene asika. Ndeko awa anthu akupakana kuganiza, kusonyeza kuti kumene koko akamakhala ndithu akumaganizira kumpira kuti ngati zinthu zasintha papa, ifenso tiye taganizirenso akumpirawa, asanatipemphe kapena asanatiuze zochita, tiye tatani Tiyambe. taganizire. Izi zinde zinthu zabwino kwambiri, ndiponso kumene koko kuti akamati munthu ma bank manager kapena akuluakulu oyendesa ku bank ku school, anadusadi ku school, and ku school koso anamenyadi mpira, ndiye ndizoona adi apa ndeti kutha kuona kuti kulidwe anthu oziwa za mpira kumene. Chabwino. Sawa zapira samwanje kwamba kuti bank NBS yaonjezera from 20 million kufika ku 40 million, almost 100%. It's a good move ku NBS. Atilemekeza. Atilemekeza. Atilemekeza pacha takamba kuti ife timakhala pa mpira. Yes, kufunika kumpira ukhale ndalama. Atilemekeza ifeyo anthu ampira, kuona kuti ndalama akudziwa amene mphamvu yake ilili masiku ano, yachepa mphamvu, nde akuonanso kufunikira kuti kodi matimu amene angakumane pamenepa akanganirane ndalama zochuluka bwanji. Usayiwale kuti titangomaliza season, FAM yakhala ikukangalika, SULOM kukangalika kuti takwezani ndalama zanu zikho zosiyanasiyana. Nde tidaona SULOM ikunena kuti makamaka a TNM akunena kuti ife tifika pa 400 chakuti, ndikuti akudziwanso nawo a NBS kuti ife timapanga sponsor 20 million, league ija ili pa 40 million, nawo a TNM achafika pa 400, ndife tikhalenso pomwepo, tikuyeneranso nafenso titani, tisunthe. So chinthu chimenechi tiyayamikire, atilemekeza, apangitsa kuti akamati Charity Shield ikhalanso chikhopa chokhachokha kuti matimu amene akukumana apapa izikhala kuti itenthe kwambiri, pationa kuti pali ndalama zochulukirapo, siyana kuti izikhala ndalama yopepuka, zimapangitsa kuti matimu madabwa kuti ndalama zimene mwaononga mapeza mageti. Zimene mukapeza mageti. Ndiyo kwambiri zono. Nde apapa NBS I think inabwera kudzapanga support mpira. I think iso tiyamikire anzathu amene akumayendetsa mpira, akukumana nawo, sikuti a NBS angopanga okha, soza kuti FAM nayonso inafunsa kuti mungatithandize kuti tingafike pamenepo. Ndikuti ubale ukakhala wabwino, ananena anthu aya kuti ngati utsogoleri uli wabwino, zimapangitsa kuti mpiraso upindule, uve kukoma. So taona apapa kuti NBS abwere kuti akuona kuti utsogoleri umene ulipo ukupangitsa kuti akuyang'ana za utsogoleri yes kwambiri. Nkhani yake ndi utsogoleri. Utsogoleri ngati ukubvetsa kukoma sector, ngakhale weyo pa ntchito, ukamamva mtsogoleri wako akupanga zinthu zabwino, nawenso ntchito umagwira molimbikira, kuona kuti akukupangira zabwino. Ndi chimodzimodzi apapa NBS kuona kuti ku SULOM kuku komanso ku FAM. Kuliko zinthu zabwino, anthu akupanga transparency, anena kuti azipanga zinthu zawo poyera, ndi taona mu ripoti yawo kuti apangani zinthu poyera. Zimene zimathandiza kuti amene akubwesa ndalama yake kumpira akukhulupirire. So NBS yapanga trust FAM komanso Sulom. That is why una kuti yabwerapo ndi ndalama ina yochulukirapo pamene pachapo yowonjezera 20, 100%. Ndikuonjezera kwakukulu kumeneko kuti tiyamikire, abwera kudzatilemekeza kumpira. Kubwera pa ground, Bullets, FCB Nyasa komanso Anyamata Super Strikers, tiyembeza kuzikhala masewero otani South Africa? Apamwamba, masewero apamwamba. Last time also timakamba kuti akuzokhala masewero apamwamba, kuona kuti kuzokhala wopambana kwambiri. Taona ni imene season yayenderamo apapa. No, kungotengera pa Bullets ndi Silver, performance ya last season, utaona kuti mu first game yosegulira inali Bullets ndi Silver Strikers, adalepherana 1-1. Kuzabweranso second round, game yosirizaso inaiso Bullets ndi Silver Strikers, adalepherananso. Inali decide game. Inaiso decide game, adalepherananso. Tanozona kuti matimu awawa last season apanga perform mofanana, kungoyerekeza kukumana kwawo. Ngati achinyana ndikuti ndi muziko, komanso kuinyana mwa uziko kuchakuona kuti amafikisana kuma penalty, so kuti pa 90 minutes matimu aja akumafanana mphamvu most of the time. Ndiye kubweretsa apapa utaona kuti Pasuwa anadziwa kuti matimu awa tidayikazana pofanana, ndiye tikaonetsa timu yathu mmene ikusewelera ku champion kuchaku, adzatiwerenga pezo lake, akatibwerekera kumweko. Ndiye nchifukwa chake utaona kuti anayithawitsa timu yeniyeni nkumenyesa ma veteran ku champion kuchako, game imene anapita kwake inapita mpondo. Ndiye pali chinthu chimodzi chimene chikhale chosintha this season, chimene chipangitsedi kuti masewera awo akhala okoma kwambiri. Last time imene Silver ndi Bullets amalepherana nkuti Peter Mponda ali ku squad imeneyi. Right now tikamba kuti Peter Mponda uja waukira, ngati wachoka kuti muchapita kuti ndoti amakhala ngati waukira, nditi akudziwa zinsinsi zina za timu ya Bullets. No, pamene akubwera ku ndikuti akakhala kuti akuiwerenga Bullets, kuti Bullets ija kuti tilephe ija tinayipanga chonchi, ndiye ulendo uno potine ndili kuno ndikuidziwa zinsinsi zake, tipange chonchi kuti Bullets ija tikagonjeza. So kungoyankha funso lako, Charity Shield ya ulendo uno ikhala more than a final imene tidayionera ija ya Castel, ikhala game yokoma kwambiri. Akuti ikhala more than a final, is it true, Coach? Yeah, ndi munthu wamkulu ndi ng'ono wake amene akukumana Amene kale. Wamkulu ndi ng'ono wake. Peter Mponda, Pasuwa ndi ng'ono wake Peter Mponda. Anali head coach mene wanenera chimwene, anali head coach Pasuwa ku Bullets last season, assisted by Peter Mponda. Then panopo sono Peter Mponda ali ku opposite side imene ali nacho chimwene, ndekuti ikhala very crucial game. Chifukwa chani? Ma tactics onse auchene apasuwa, chifukwa munthu ukakhala assistant coach na amene umagwira ntchito kwambiri yowuzidwa ndi ndani? Ndi abwana akowa. Chifukwa head coach amakhala ali potero kundi amakuuza panga ntchito yonse tu, panga lero tipangise timu chonchi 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 chonchi, timu athu kuti isulidwe, ipange chonchi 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 chonchi, lero tipange ma basics akuti malinga ndi matimu amene tikumana nawo. Coach. So zakuti iye ujayo ma tactics osa auchene apasuwa osa Akwaziwa. akwaziwa. Koma zimene tikamuona Pasuwa, aone ali ndi masamu ake. Ndikumene ndimapita Anthu sopano. amayembekeza kuti mwina zichitika moteromu ukapita kamu taona last season imene amanena kuti anyamata anga ndi ovulala, aona kuti game ikuzokhala yovuta kwambiri, akapita pa ground amapambana ma game. So anyamata anga tiyembekezerenso kuti mwina akabwaso mmene anenerenso this season, mwina abwera ndi zotani mphunzitsi amene wa timu ya Super Strikers? Ya, amini Pasuwayo abwera ndi nzeru, ndi wanzeru. Chifukwa chachani? Amakhala ndi game mind. Kupanga intimidate ku timu ina, amatha kuzoti iye uja kuti mumuone siseme anene achimwene kuti amakhala ndi work plan kuti tikumana ndi Red Lions, Red Lions amamenya mpira otani, makocha awonso amakonda philosophy yanji, nanga tizagwiritsa ntchito ma player ati. Samayendera zoti kutimu kwathu kuno first level yathu regular player, regular players da. Ayi, amatengera kuti kodi mpira uwu tumenya ndi Mafco, mpira uwu umakhala wa physical, ma player amene akuyenera kumenya ndi Mafco ndi ati, azimene amayendera pamene popo, pamene amatimu ena amalepherera. Ndiye Peter Mponda akhoza kuziwa kwaziwa ma tactics onse, chifukwa amamuuza zonse zintchito kuti panga ati timu ilu ndizakusiyire iweyo, ine ndikamazapita mwina kwa abroad, ndikuti ine ndati ndatengedwa panopo mwina kukaphunzitsa matimu ena ake pa high level, ndikuti timu definitely uzayitenge ndani? Ndi iweyo. Ndiye intention iso inali ya Bullets nthawi imeneyo. Ndiye mu tactics onse amasiyira ndani? Peter Mponda. Jango Heston Mutati chonga kuti akhale ngati anali ngati aphunzitsi kuti aziphunzira kwatani, azipanga understand ndani? Pasuwa uja. Koma sipano ma tactics amene amapanga Pasuwa, ma intimidation, mapanga ma intimidation, ma tactics akwaziwa. Paita mpona, koma ma intimidation amene amapanga akhoza kumtembenuza, ndi zimene antembenuza zanazi kuti o azathuwa anayika magemu awo Lachinayi, Lachisanu, ena Loweruka. Ndeti amafuna kuti ife kuona kuti ndi magemu awiri ku champion, ndeti ndi kalembelembe, then Sunday ndi Chikatalo Madima. Ife ya Sunday ndeti wonse azakhala ndi game iliyonse, ndeti matimu ambiri wonse Azabwera. Amulilongwe, makochi onse ngopane ndi maplayer omwe abwera kuzaonera game iti. Ife pano tisamenyesi maveteran, ndi matactics amene ajawo ndi amene pamene amapwetekera anthu matimu pasuwa, chifukwa amaziwa kuti matimu akundiziwa mamenyedwe ake, maplayer waso amaziwana, koma ine ndapanga chonchi, nde uzakhala mpira wovuta, chifukwa nayenso so Peter Mpondayo pamene mpira anene achimwene kuti uzakhala wopsa, chifukwa Peter Mpondayo nayenso ndi munthu wotinso nayenso wamenya mpira mpaka na pa international level, mpaka anakafikanso ku Europe, wakochedwanso ndi makochi osiyanasiyana, chifukwa munthu ngomene achina Kamondo, achina Peter Mponda, ndi makochi oti akochedwa ndi makochi osiyanasiyana anzeru. Nde ukakhala assistant sumatulusa zonse zofunikira, chifukwa tiwo umakhala kuti ukuthandizira, umapanga philosophy imene amakonda abwana ako a head coach. Ndeti iye naso ali ndi nzeru zimenenso nayenso akanatha kuzitulusa, koma samazitulusa chifukwa ti angasipali abwana awa pali nzeru zawo zimene tikugwiritsa ntchito. Nde iye chapa panoponso wamasuka. Alipayika. Chingwe sono mbuzi amasuka, alipayika sopano, ndekuti panopo ayiso amasulaso nzeru zake zonse zimene akanatha kutani. Akhala ovuta kwambiri. Akhala masewera ovuta, and iye ujayo paja anali, musamayi wale, so kuti samangoti assistant, analinso assistant coach wa national team kwa RVG, 3 years yonse imene anakhala RVG kuno kumwalawo, iye anakhala assistant. Then iye jandi kuti pano pa kumasula nzeru zake zonse sopano zoti atuluse matactics ake, nayenso amene amaziwa akhoza kupweteka. Nde game iyi izakhala yovuta pa ground, even iso pa technical panel izakhala sotani, yovuta kwambiri. Chabwino, kuchokapo tioneko masewero apagombe, masewero kuti timu ya fuko lino ikhale kunyamuka kupita kuja ku South Africa, ku Durban, kumene achitira masewero aja am AFCON, amene mphunzitsi Willy Kumilambo wafuza kuti mwina akuzokhala masewero ovuta kwambiri, kutengeranso mwina anyamata ena amene kuti apite nawo akusewera kuti mwina kamba za zazitupa kukapuka, mwina athamangise ma traveling document mwansa kuti mwina akhoza kuwatenga kuti komabe squad imene idatuka ndichadakhala kuti anyamata 10 ndi amene apite kuti kupita nawo masewero amene aja a beach soccer aja ndi apagombe kuja ndi ku South Africa, ku Durban, apisula AFCON. Yes, awazampi asimwanjira kuchita kwambiri. Avomereze poyamba mphunzitsi kuti zipangizo zimene ali nazo ndi zimene zapezeka. Zapezeka. Asadalire, asayambenso kudandaula kapena asapitirize kudandaulabe kuti squad ina, maplayer ena palibe, no. Apapa tavomera kuti enawo zavuta, sapitako panya ma documents. Now achite chani? Ayikhulupirire squad imene Ikasinthe zochita. Yeah. Chifukwa is the same squad yomwe squad imene yomwe inapita last imene time. inapita last time sidakapange perform well. Idakaphunzirapo china chake, sikuti idangobwera ulere ya. Inaona kuti zitivute, zinali motere, zinali motere. Ndekuti akuyenera achilimike tsopano, akonze mavuto amene zidawavuta ajawo, kuti kodi kuti zilephere zinakhala motani. Ndikukhulupirira kuti mphunzitsi adadzawunikirana atabwera kuti mwaona mmene tapangira muti tidalephera pakuti pakuti, ndekuti training yawo tsopano imayang'ana muzofoka zawo zimene iwo ajawo analephera. Ndikhulupirira kuti ulendo uno akapanga perform bwino koti adadziwa zofoka zawo and akudziwa poyenda kuti awonjezere mphamvu zawo. Ndi squad imene yapitayi tikhulupirire. Chachikulukulu timulimbikitsa koji kuti khulupirira anyamata ako ndi kuzikhulupirira iwe mwini. Pangotero kukhulupirira kuti maresults abwino akapezeka. Chabwino, tipite ku Champions Stadium. Anyamata a Medical Wanderers amene wa ku Champions Stadium kuja kukonzekera season ino ya 2024. Akhe ndi masewero angapo, akhala kumeneko masewero kwana atatu akuti akonzekere season ya 2024. Sewera kuti Bullets imene idapitanso kumenepa ya masewero awiri pano, ndikuti achikamba za anyamata a Medical Wanderers, Nyerere ziranso pa Champions Stadium. Mwina ndi Champions Stadium yokha imene kuti pano kuona maphunziro zamwe kwambiri sifa, coach Ya, pamalopa pakhala pabwino, pokoma, pabwino. Chinthu chabwinonso chimataniso? Chimabwera. Chimayambikiranso. Pakhala chinthu chokoma, chinthuso chabwino chimabwera. Komanso so unopala khala sipokoma, koma mmene wapangiranso munthu kuyena kupanga motivate, asangomanga chinthu chija ndi famu kapena even asolomulo wa Chipiko aja osamayikapo magemu, asolomu osamayika magemu, sizikakhale zabwino. Ndi mafriendly game awawa akuthandiza kwambiri, chifukwa ti akutipanga assure ife kuti ngati akupanga accommodate anthu, matimu akulu ngati achina Bullets aja kubwera, crowd imene imakhalira makolo wa Bullets, ndekuti even game ya Super League akoza kupanga host, ndekuti pamene pajapo tikuenda kwapasa magemu asolomu, kwapasa magemu pamene paja afamuso makapu game ikaso pamene pajapo zikuzikhala bwino kuti tizipanga motivate munthu uyu kuti zina ndi zina zimene sizimalizike, tikuti pali pachina VAR, pali za nkhani za mastandi ndi zina zina, kuti pamalo paja papanga upgrade, pakhale bwinobwino, pakufuwa kuti tipange munthu boost, tizikalipira pamene pajapo chongati munthu amalize zina ndi zina ziti zina zina zimene zikufuna pamene pajapo. Komanso so attraction ikubwera chifukwa kuti matimu athu paja amasakana, Silver, Bullets, Wanderers amasakana. Ndi chimene pakali panopo kuti muonesese, Harrison ngati Ntaja ananena kuti. Kuti ifeyo tifanane ndi Bullets zochita, pafika 2 years, 3 years kusogoloko, kuti tisafanane zochita Bullets. Komanso kuti Bullets singamankhalaso ikudikirira Wanderers kuti ikhale pa ikhale 2 years kuti atipeze. Ndiye pasakhala povuta, koma zina ndi zina zonse tikoza kuwapeza. Ndiye muone, no wonder kumene kwapita Bullets nawonso Wanderers kutani? Kumapita kumwe. Bullets inakhala one week, inapita Sunday, inakhala almost a week, ndiye kuti kuzafikanso mpaka na Sunday, akasana amaliza game so Sunday. Ndiye Wanderers yane kuti ife ndiye tikawonjeza chani? 2 weeks. 2 weeks, titi komwe. Kusonyeza kuti akufuna momwe mapazi momwe ulusa Bullets mu chilichonse chimene akufuna kupanga Bullets cho achite kuti mwina kodi kutenga zinthu four zaka ziko four kuja chisisi chake chinakuona pati. Ndiye chifukwa kuti season ino kukhala kovuta ali even pasuwa kumana kuti ulendo uno kukhala kovuta chifukwa kuti tipake defend ziko four. Chabwino, tibwere kuno kumudzi. Kuli mwambo opereka mphoto mu chikho cha FAM Cup chita kuti anyamata aja a Malabada FC ndi amene adakhala katswiri masewero amene waja a FAM Cup kuno kusalima, amene amachitika paja pa Mikute School Ground. Ndipo komiti imene SADF idakhala pansi kunikira kunaso limene anyamata achikolo adachita malingana ndi zigawo zimene zidabwera, ndipo idapereka danga kupanga kuti ayi, anyamata a Malabada ndi amene akhala katswiri mu FAM Cup kuno kusalima. Mwambo ulipo lolo limene matimu okwana anayi kamba za Malabada, Chipolopolo komanso Mgwirizano, naso timu ija, timu ya Kachilenje, ndi amene akhala kulandira mphoto zosiyanasiyana kuja ku council. Yes, sawazampira Samuel, ngamuti finally mwambo ulipo this coming Saturday. Kuyamba tipange congratulate Malabada pokhala ma champions FAM Cup Salima. Ndi timu imene yabwera koyamba mu mpikisano, komanso ndi timu imenenso yationetsa kuti inako kuthekera Kuthekera. kusewera mpira wabwino. Taona mpira wabwino umene aonetsa a Malabada. So congratulations for being the champions kuno kusalima ya FAM Cup. Chimenecho chofunika kwathokoza. Tiyamikirenso Sadifa kuti yapanganso dongosolo la sanga after alusa zigamulo zawo, aonabe kuti sakufunanso achedwetsa kuti apereke mphotho Anthu apase zawo. ku matimu. Kugwira ntchito ndama. I understand kuti sangoyang'ana timu zokha zimene zapanga mphotho, ndikuti kuti amapanga bwinobwino kuti kodi top goal scorer ndi ndani, akuyeneranso nayenso amupange reward, kuonera kuti kukhala top goal scorer si chinthu chophweka. Ndi tiya tikhala tikuwafunsa kuti ndi ndani amene ali top goal scorer pa zimenena kuti lero tikutchula kuti wakuti wakuti ndi amene amamwetsa bwino zigoli mu mpikisano umenewo, koma so far tikadalibe, tikungodziwa champion komanso pana number 4. Nde titero kuti ndi mwambo umene ukhalepo this coming Saturday, kupita kuti ayika zinthu zawo m'malo mwake, cholinga kuti ukakhale mwambo wachikoka, posawerengera kuti finals sidathe bwino, koma Mwambo wokha ukhoza kukhala mwambo wokha akhoza kupanga kumwambo singembeze kukhaso zipolowe. Ayi. Akuyenera kupanga mwambo wokili Mwambo kuoneka bwino, ndi afunsire maganizo kuti kodi malo operekera zikho umayenera aoneke motani. Motani. Asangopanga kuti basi bwanji tapeza room kukhala mmene muno, muzidziwika kuti mu room munomo mukupangidwa za mpira. Atopemba ma sponsors ayikemo zinthu zawo mene muja. Kachina mtamtango afusa kuti kukhala mwambo Tayika. tukuno, ayikemo zinthu zawo, agulitse mwambo kuti ukhale mwambo wapamwamba, osangokhala kuti basi kulani wakudziwa kuti kuli mwambo wopereka mphotho. Timaona Super League akhala opereka mphotho, kumakhala kupanga advertise kwambiri kuti anthu adziwe kuti kupoma kapena kudziko kuchitika china chake chachikulu, ndi kusalima kuno ndi mwayi wathu umene. Yes, Sifada Bams, lolo lino kupereka mphoto anyamata SADF. Ya, apa tiyamikire Malabada kukhala ma champions, komanso so even iso iyiso tiyamikireso chifukwa mwina ikanathaso ka despite ma zipolowe zimene zachitika, ikanathaso kukhala ma champion. Ndikuti chimene aphunzira apa paso nawso achipolopolo, ndikuti next time akuziwa kuti tikanapitiza game uja mwina tikanakhalanso ma champions ndife, chifukwa ikanakhala 1-1, chimene chikanabwera kusogolo sakuti sikanazika. Ndi apa tiyamikireso Chipolopolo nayonso so from nowhere, timu ya anaso ya ana ma upcoming players, ndiye nayo soso yabwera from nowhere, chifukwa tikaleko tikangoloweza kuti pamakhala timu yakuti pa number 1, pa number 1, pa number 2, koma papa pabwera matimu achilendo amene kumpira kusanakhalitse kwambiri, ndo abadwa kumene, Malabada abadwa kumene. Ndiye kuti apa tayamikire, komanso so Sadifa tiyamikireso kuti mwambonso yapangibweresa msanga, chifukwa kuti kumatimu kuja ngati achina Malabadawo akufuna kupanga phwando, chifukwa timu kwawina kupanga katika phwando. Ndese anachedwesenso kuti apereke ndalama ija patachitika paja pamene zinachitikira muja, zakhala ngati mene apangira achina Super League, achina Castel, achina Airtel Top 8, amapanga ku ground kuja kumapangidwa mwambo, koma top goal scorer samapasa ndalama kumene kuja, chanchani sapereka, amangopeza chikho chija basi kumabwera. Koma mwambo wina onse wopereka ku top goal scorer, player of the season, kuma media, onse zonse zofika amakakhala ngati zimene apange awawazi. Ndoti apa akangati aphunziranso kuti tikamalizanso mwambo wa pa ground uja, timayenera kuti izi zize ndize ndizi tikapangira pachani. Pa holo ndikuti mwina kusogoloko akhoza kuti olo mwambo watha bwinobwino wa pa ground, akhozanso mwina kumazapanganso pachani, pa holo, chifukwa uwo onsewo ukanatisa kuti ukukoma mmene amapangira akuluakulu awo aja a FAM aja. Ndikuti akapangapanga pa ground paja, amangoipereka chikho chija kuti anthu ajambulise, koma zina zonse zofunika, macheke, everything zimakachitikira kuti kumaholo. Ma player of the season, top goal scorer, zonse zimakachitikira kuti kuche. Ndi apa mwambo asautenga kuti change chisira chasokonekera amene anali achimwenemu, angoupanga ngati kuti ndi mmene anapangira iwowo. Ndiye kuti aone uoneka kuti very colorful mmene anali achimwenewo, chifukwa kuti asautengere, chifukwa kuti kuna kufanika ku ground netapanga izi kuti zikokhala ngati zakaphulira 2 minutes basi zatha, ayi. Ukakhale ndithu mwambo woti agundagunde ti masports lero ndi Lachiwiri, Lachitatu, ndiye kuti atagundagunda anthu Saturday mpaka talibe akhoza kubwera limene muja amene anali achinatamutamu. Kuli anthu ambirimbiri kuti akhoza kupanga sports amene wayambira kumayambira achinatamutamu amene amabwerabwera kumpirawo kwapasa ka first priority asanapite kukapeza masports ayi, chifukwa amene anabwera kumpira aoneka kokhazikika, ndi chofunika choyambirira kumapeza kaya ndani amene asanagunde makampani. Chabwino, titsirize kuyang'ana masewero analipo mu UEFA Champions League, round of 16. Tikuona masewero anyamata Arsenal komanso anyamata ja FC Porto, ndipo masewero amenewa komera timu ya Arsenal kupambana kudzeranso mapenalty 4-2. Sawazi mpira, unaona timu ya Arsenal ku EPL saudi ichita bwino, ukunso mwina ku UEFA Champions akonso kuti ayi, dzulo ina kuti yajamuona kwambiri mu timu ya FC Porto. Ya, komabe titha kukamba kuti in two consecutive game ndekuti performance ya Arsenal sili mmene timayembekezera mu lo. Tinkakamba kuti kuchinya zigoli 4 5, koma last game inachinya 2-1. Lero tikukamba kuti ikayinga kufika na mpaka na kumapenalty, ndekuti kulepherana kugolesana kapena kuti kulephera kupambana mu 90 minutes. That means performance ija timayang'ana yamphamvu ija ndekuti pang'ono ndi pang'ono ikuonekabe kuti ikupita pasi. Kwa ine, wake up call ku Arsenal kuti idzuke. Mmene inapangira perform game ajawo, ikuyenabe itenge the same step ngati akufunisa kuti akhale akatswiri achina chake. Ya, koma ngati machitidwe ake akhale awawa, lero ali kumapenalty, finals kapena semifinals zopezeka kuti akanika kufika amene kuona kuti ambokanika kuchinya, chifukwa ngati mukafika mapenalty ndoti ambokanikani kuchinya. So amba kutsika pa performance yogolesa. Ndi tifuna talimbikitse kuti ngati akufunitsitsabe kuti akhale akatswiri achina chake, akuyenera kuti apitirize step ija yochinya zigoli. Of course cup imakhala yovuta, iliyonse imachalira, komabe Arsenal imene timayidziwa mu consecutive five games kupatula awiri amene amenya kumapeto, fomu yawo yamba kubwerera mbuyo. So ligi kumene kupitako kumakhala kwa moto, cup imakhala ya moto, akuyenera kuti aonjezere game imene. Komabe congratulation chifukwa chopambana game imene. Yes, coach Sipada Bombs. Congratulations Arsenal kwa wina game kuti analuza 1-0 ku Porto, atapita ku Portugal analuza 1-0, atachina chigoli kuma last minute. Apaso anawonso anachinya soso cha ma 60 chakuti mu kukhala ngati 1-1 pa goal aggregate, yalowa maucheni yake during the regulation time yakanika amene anena achimwenewa, alowa mu extra time 1-1 yomweyo mpaka na game adani atakulowa mapenalty, Arsenal yawina. Koma Arsenal kukhala kuti kumaliza zinthu sikumavuta chifukwa alibe deep squad. Or last season tikapita ku EPL, this is Champions League, koma tikapita ku EPL anakanikanso kuti amalize zinthu chifukwa kuti pa bench papo analibe posakwanira. Chimene chimavuta Arsenal ndi chimene chocho, chifukwa kuti amaoneka kuti pa nthawi imene apita kotopa oti angakakamize, mmene anenera chimwene kuti akakamize kuti chingalawa chachikakamire, amasowa, alibe deep squad. Ndi apaso zikuonesanso kuti season ikupita kumapeto, nawonso akuonekanso otopa. Koma congratulations, chifukwa chachani? Apanga qualify for the first time since almost 10 years chipangeni qualify kupita mu Champions League, kupita mu quarter final, chifukwa apa kupita quarter final ina round of 16. Nde chipangeni iwo kuti apange qualify kupita mu round of, I mean, mu quarter finals padusa zaka 10, ndikuti at least apanga bwino. Koma sono kumene akupitako ndi koopsa, chifukwa kuti kuma quarter finals, kuma semi finals kumene kumakhaso matimu soti asefeka pa round of 16 pa asefeka. Nde is a wake up call mene anenera chimene kuti ayesese kuti mwina chaka chino apange history bwino kuti Arsenal Atengeko. yakhala ili yabwino nthawi yambiri, koma kuti Champions League chibadwire sanatani, sanatenge. Mwina ulendo uno atati akhome giya di, mwina zikoza kuwathandiza. Yeah, omvera, apanso ndiye pa mtsiriziro pa program ya zampira pompano pa CTV. Lero ndakutengerani nkhani za zikuluzikulu kamboti timu ya Flames yomwe yatola anyamata a Kenya kumasewera amene alipo amatimu okwana anayi, poyang'ananso under 20 yonso kuti kumenekunso anyamata achisodzera atolanso anyamata aja a timu ya Kenya. Onanso kuti anyamata atimu kama za banki ya NBS imene yaonjezera mphoto, kukamba kuti ndalama zimene zimayika mu chikho cha challenge kuchoka pa 20 million kwacha kufika pa 40 million kwacha. Onanso kuti ku beach soccer, kumeneku ma players okwana 10 ndi amene apite nawo ku Durban kuja ku South Africa. Onanso kuona kuti ku Chapter Stadium anyamata cha American Wanderers. Alowera pa Chamuzo Stadium pamene akhale kupanga zokonzekera zawo kukonzekera season ya 2024. Onanso kuti akusalima mwambo ulipo umene ukhale kupereka mphoto zosiyanasiyana ku matimu amene achita bwino mu FAM Cup. So timu ya Blantyre FC amene akhala akatswiri mu FAM Cup boma lasipetanso akuona kunja kwa dziko lino kuja mu Champions, kumene kukambona anyamata aja Arsenal apambana round of 16 wasamene analipo mtsiku la dzulo. Tithokoze kwambiri kuti mnayo pamenepo akumvetsera amene kuonera kanema amene wa CTV pompano pa CTV. Program ini, program ya zampira, nali ndi sa wazampira sa mwenye komanso akamba za coach Sifa Dawa Pamus. Tithokoze kwambiri achimwene, dinali bozi program ino ya zampira. Tithokoze onse amene amationera tsiku la lero. Timakamba mobwerezabwereza, tikakuponda tosani phazi simunakhale kwabwino. Sa mwanjera sawa zampira, bye bye. Coach, ndithokozeni kwambiri limodzi mu program ya zampira kupona pa CTV. Zikomo kwambiri, bwana wanga. Inenso ndikufunireni akuonera mapulogalamu otsatira pompano pa CTV. Ndithokoze Shireye Phiri amene ali pamakina kuposera zonse tikhale kuti inu ndife kutionera loud and clear. Ine ndi jazz number 5 chitsa chochika kumbuyo, munthu adutse kumampira okha ukhale paphazi.